Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, Псэлъапсэ нэтыным епщыкӏутхуанэ ӏыхьэм псори фыкъыдогъэблагъэ, ныщхьэбэ Пщыхьэщӏэ Чэмал си гъусэщ. Ауэ ныщхьэбэ ныджырэ къэс хабзэ зэрыдиӏэм нэрэ нэхъ зэхъуэкӏауэ зыгуэрэ тщӏэну, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Псэлъапсэ нэтыныр тхьэмахуитӏкӏэ зэпыдгъэуат. Мыбы зы щхьэусыгъуэ иӏэт. И щхьэусыгъуэр мырат. Ушак университетым тыркубзэ егъэджынымкӏэ ӏэмалыщӏэ къэхъуахэр жери мис мыхуэдэу зы егъэджэн лэжьыгъэ зэхилъхьати, абы сыхэтащ. Тыркубзэр хамэ къэралыгъуэм бзэуэ егъэщӏэным хуэкӏуэ ӏэщӏагъэхэр, щӏэу къахутахэр, тырку къэралыгъуэхэм щыщ къикӏахэр мыбы дауэрэ тыркубзэр щагъасэрэ, хамэ къэралыгъуэхэм щыӏэхэм тыркубзэр дауэрэ ирагъащӏэрэ, абыхэм теухуауэ докторхауэ пщыкӏух цӏыху, пщыхьэщхьэ къэс цӏыхуитӏым я дерс екӏуэкӏыурэ апхуэдэу абы сыхэтати, сэри абы сыщыхэтым щыгъуэ мыр сигу къэкӏащ. Уа жысӏащ, дэ адыгэбзэр егъэджыным теухуауэ, мы тыркубзэр бзэ псоми егъэщӏэным и нэхъыбэр зэхуэдэщ, щэм хыщӏыр зэхуэдэщ, плӏыщӏыр а езы бзэм хуэгъэзауэ тӏэкӏу зыщхьэщыкӏми. Нтӏэ, а щэм хыщӏыр дэ адыгэбзэ щедгъаджэкӏэ къытхуэмыгъэсэбэпыну пӏэрэ жысӏэри, абы сегупсыса. Апхуэдэу щыхъум, Чэмал мыбы ипэ нэтыным хэтащ, адыгэбзэ илъэсибгъу лъандэрэ ирегъаджэр. Сэри мы нетӏэ фэзгъэлъэгъуа программэм къаӏэта псалъащхьэхэр адыгэбзэкӏэ зэздзэкӏри, Чэмал естащ. Чэмал къызэупщӏурэ, абы сэ хэслъэгъуахэр къыжысӏэнущ, езы Чэмали и нэгу щӏэкӏауэ къыжиӏэнхэмкӏэ хуитщ. Нтӏэ къыщӏэддзэнщ, Чэмал. А тыркубзэм и цӏэкӏэ адыгэбзэ жытӏынси. Нтӏэ, аращ сэри сызэгупсысар. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ псоми сэлам гуапэ фызох, фӏэхъус фызох, фыкъеблагъэ жызоӏэ ди нэтыным. Щӏэддзэн жыпӏэмэ, япэ упщӏэмкӏэ зыпхуэзгъэзэнси, адыгэбзэ егъэджыным и тхыдэм тӏэкӏу и къэралыгъуэхэми сыт щыгъуэ къыщӏадза адыгэбзэ ирагъэджыну, нобэ къыздэсам дэнэ нэсахэ? Уэрей, икъукӏэ упщӏэ кӏыхьышхуэм, ауэ ныджы сэ 1343-м щӏэдзауэ 1745-м къэсыхункӏэ хэкум адыгэбзэ ирагъэджынымкӏэ сыт хуэдэ материал къагъэсэбэпами, ахэм псоми я сурэтыр тесхыуэ абы сыхэлэжьыхьащ. Ныджы адыгэбзэм езым хуегъэзэкӏа и тхыпкъылъэр ӏэщӏыб ящӏу, кириллицэу адыгэбзэр щагъэувар 1743-ра, япэ дыдэ адыгэбзэ тхылъхэр къыщыдэкӏар хэкум. Ау хэхэсми 1700 илъэсхэм дей къыщыщӏэдзауэ щэхуу адыгэбзэ тхыпкъылъэр кириллицэм телъу Сирием щагъэхьэзырат 1722 гъэм. Ар Тырку къэралыгъуэм Тыркум къифхьэуэ ддэнкъым жари пэувахэт. Ауэ хыщӏ нэужьым щэхуу ди нэхъыжь жыджэрхэм щэхуу зыӏэрагъэхьэурэ езым яӏыгъыуэ полицэм иубыдымэ занщӏэу лъахъэм ирагъэтӏысхьэну апхуэдэу зы тазырышхуи пылъу адыгэбзэр зрагъэщӏащ. Абдежым къыщыщӏедзэ. Блыщӏ илъэсхэм нэхъыбэ хъуащ. 73 гъэм дзэр къытехьэхункӏэ адыгэбзэр икъукӏэ лъэщу зрагъэщӏа. Грамматикэ тхылъхэр занщӏэу мыбы къакӏуэу, сэ сщӏэрэ, хэкум къыщытрадзэ тхылъхэр мыбы щэхуу къакӏуэу зрагъащӏэ хуэдэурэ хъуащ. Ауэ дзэр къытехьэри зэпыущ абыми, 1790 илъэсхэм Тыркур Европэ Союзым дыхыхьэнущ жаӏэуэ зы гъуэгум щытехьэм щыгъуэ Европэ Союзми абы къапиубыдащ. Тыркум и кӏуэцӏым Тырку къэралыгъуэм яхэс хэхэсхэм я бзэ, я щэнгъуазэм теухуауэ хуитыныгъэ яфтын хуейщ, жери. А хуитыныгъэм къыпэкӏуэу бгъущӏ илъэсхэм, бгъущӏрэ зы, бгъущӏрэ тӏум деж къыщыщӏэдзауэ, хасэхэм Тхьэразэ къахухъу а ныбжьэгъухэм куэду-куэду лэжьыгъэ дахэ ирахьэкӏащ. Куэдри фоцӏыхур, Чэжьыкъуэ Зафэр, мыст, япэ дыдэ абы и цӏэр сигу къэкӏа, адрейхэм я цӏэр жызмыӏэми я жагъуэ иремыхъу. Цӏыхуипщӏ, цӏыхуи пщыкӏутху хуэдиз а ныбжьэгъу лъапӏэхэм щыщ Анкъэрэ, Къайсэр, сэ сщӏэрэ Истамбыл, Измыр къалэшхуэхэм, хасэхэм адыгэбзэ ирагъащӏэурэ къекӏуэкӏащ. Абы иужьми тырку телевиденэм тхьэмахуэм зэ, зы сыхьэткӏэ адыгэбзэкӏэ нэтын къиту щӏидзащ, ари тӏэкӏу екӏуэкӏащ. Абы иужьым курыт еджапӏэхэм мис уэ узытелэжьыхьым, Чэмал, адыгэбзэр хуиту щаджынуэ а хуитыныгъэр къратащ. Мыткӏэ илъэс зыбжанэ дыкъэӏэба иужьым, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ Дузджэ университетым минитӏрэ пщыкӏущым адыгэбзэ къудамэр къызэӏуахри нобэ къыздынэсам мэлажьэр хъарзынэ дыдэу, Тхьэм ирегъэфӏакӏуэ, егъэджакӏуэ дыщэхэр диӏэуэ. Илъэсибл ипэй минитӏрэ пщыкӏуийм, минитӏрэ пщыкӏуийм къыщыщӏэдзауи Эрджиес университетым адыгэбзэ къудамэр къызэӏуахауэ, абыи ди жыджэр егъэджакӏуэ дыщэхэр щолажьэ. Гупитӏ кърагъэуха мэгъэй ещэнэрей гупым къаухынущ Алыхьым жиӏэм. Апхуэдэу йокӏуэкӏыр. Ди адыгэбзэ егъэджыным теухуауэ жысӏэфыну мыраси, унэщӏэубыдэ уз цӏалэм къэсыхункӏэ егъэджапӏэхэм нэмыщӏ хасэхэм адыгэбзэ ирагъэджыным хуэдэу щищ-щиплӏкӏэ гъэбэгъуауэ уз цӏалэ унэщӏэубыдэм щыгъуэ минитӏрэ тӏощӏым и еплӏанэрей мазэм, етхуанэрей мазэм щыщӏэдзауэ нобэм къэсыхункӏэ егъэлеяу адыгэбзэ егъэджыныр куэд хъуащ, езыгъэджри куэд хъуащ. Япэ дыдэ Тхьэразэ къахухъу Къайсэр хасэм сэ си пщэ къыди накъыгъэм едгъэжьа, минитӏрэ тӏощӏ гъэм. Накъыгъэ мазэм едгъажьэри, мазищ-плӏы дэкӏа иужьым Анкъэрэ, Стамбул, сэ сщӏэрэ адрей хасэхэм псоми къыщӏадзэри, хэкумкӏэ къадэӏэпыкъуу ахуэдэу адыгэбзэ пэӏудзауэ адыгэбзэ егъэджыныр ежьа хъуащ. Абы къыпэкӏуэу адыгэбзэм гъунапкъэ имыӏыж хъуащ. Гъунапкъэ имыӏыжым сыт къикӏыр? Ипэм адыгэбзэр даубыдауэ Урысей Федерацэм е Совет Союзым фӏэкӏа нэгъуэщӏыпӏэ щаджыни, сэ сщӏэрэ щызрахьэни тхыгъэу, еджэныгъэу жыхуэсӏэс тхауэ, ткъиӏуэ. Щызрахьэныр хуитыныгъэ иӏэтэкъым, ауэ ныджы дэнэ щыӏэ адыгэми, мис мы хъыт жыдоӏэ интернетым папщӏэ адыгэбзэкӏэ, онлайным папщӏэ пэӏудза жыдори, хъытым пэӏудзауэ адыгэбзэ егъэджыныр икъукӏэ тыншыуэ нобэ къыздынэсым утыкум илъс. Мис уэри зы махуэ жыпӏай, еджапӏэм сыхьэтитӏыр иримыкъуу пэӏудзауи сыхьэтитӏ езгъэджэну сыхуейщ жыпӏэри. Уи япэрей упщӏэм и жэуапыр мыращ. Уэ къыхэплъхьэн щыӏэмэ, къыхэлъхьэ ухуеймэ, аткӏэ къыпытщэн сыхуейм. Аткӏэ къыпытщэнщ-тӏэ. Адыгэбзэ егъэджыным нэхъ гугъу ехьу сыт хэлъу къэплъытэр уэ? Ныджы дэ псоми гугъуехьу диӏэр мыращ. Адыгэбзэр зыхихыу тхэкӏэ имыщӏэу щытым дэр хуэдэу. Дэ тхэкӏэ дэр-дэру зэдгъэщӏэжащ е хэкум дыкӏуэурэ хэкум дыщеджа, сэ сщӏэрэ. Ныджы зыхэзыхыу адыгэбзэмкӏэ ирипсэлъэфу абы бзэр зыхэзыщӏа цӏыхум егъэщӏэну нэгъуэщӏ зы ӏуэхугъэс, зи адыгэбзэ зымыщӏэм адыгэбзэ егъэщӏэну нэгъуэщӏ зы ӏуэхугъэс. Ныджы мыитӏур зыхэдмыхыурэ, зыӏэпыдмыхыуэ, нэгъуэщӏ бгъэдыхьэкӏэ едмытурэ ди адыгэбзэ егъэджыныр хуэмурэ едгъэкӏуэкӏащ. Мыбы ӏейуэ егъэхуэмыр, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ныджы мыбдежым мис хамэхэм Мыбдежым псалъащхьэу итар тыркубзэ егъэджыным къыдэкӏуэ гугъуехьхэр жи. Хамэхэм, хамэм къикӏыр сыт? Зи адыгэбзэ зымыщӏэм адыгэбзэ егъэджыным къыдэкӏуэ гугъуехьхэр жыпӏэмэ, абы и гугъуехьыр дэ нобэ адыгэбзэр хамэ къэралыгъуэм, хамэм едгъащӏэ хуэдэу я зэрыбгъэдэдмылъхьэращ. Тхьэразэ къыхухъу нэмыцэм щыӏэ Тӏэш Айла граммар тхылъитӏ къыдигъэкӏащ, уэри уиӏи къыщӏэкӏынщ е плъэгъуа къыщӏэкӏынщ. А ди щӏэныгъэлэжь бзылъхугъэ лъапӏэм илэжьар адыгэбзэр хамэбзэу зыщӏэхэм ябгъэдэплъхьэн щӏыкӏэм и лъэбакъуэщ. Абы лӏо ищӏар езыми адыгэбзэр ищӏэтэкъым. Езым адыгэбзэр щызригъащӏэм и нэгу щӏэкӏахэр къызэхуихьэсри ар граммар тхылъу итхащ. Абы и бгъэдыхьэкӏэр апхуэдэу хъуащ. Псалъэм папщӏэкӏэ, унэр, унэм жыпӏэу абы ар щызэхэпхыныр, дэтхэнэра абы щыжыпӏыныр, дэтхэнэра ар щыжыпӏыныр, дэтхэнэра мыр щыпыбгъэувэныр, дэтхэнэра рыр щыпыбгъэувэныр. Мыр зыхигъэкӏыфыуэ абы и мыстыр утыкум кърилъхьащ. Абы папщӏэкӏэ дэ ныджы сыт хуэдэ материал дгъэхьэзырми, хамэ цӏыхум адыгэбзэр едгъащӏэу бгъэдэтлъхьэн хуейщ. Ныджы хэкум сэ куэдрэ сыщыӏаси сыщыгъуазэщ. Псалъэм папщӏэкӏэ, курыт еджапӏэхэм, пэщӏэдзэ еджапӏэхэм адыгэбзэ щызрахьэр ныджыпсту уэрэ сэрэ къыдгурыӏуэн хуэдиз. Абы къикӏыр сыт? Ахуэдизу ныджы абы егъэджакӏуэ илъэс щэщӏ лъандэрэ илъэс тӏощӏрэ тху нэхъ мащӏэ езыгъэджа, адыгэбзэ езыгъэджа егъэджакӏуэ яӏэм хэкум. Икъукӏэ я гъащӏэри я къарури хэзылъхьа цӏыху куэдщ яӏэр. Ауэ ахэм адыгэбзэ щрагъащӏэкӏэ я пащхьэм ит сабийр езыхэм я сабиигъуэм щыӏа сабий хуэдэу ялъытэри, я езыхэм щызрагъэщӏа зэманым щыӏа адыгэбзэкӏэ бгъэдохьэ ар. Ауэдэу щыхъукӏэ, а зрагъащӏэ сабийм ар гъэщӏэгъуэн къыщыхъукъым, пщӏэрэ. Гъэщӏэгъуэн къыщӏыщымыхъум и щхьэусыгъуэр мыращ. Ныджы хъытыр щыӏэщ. Телефонти, таблетти, сэ сщӏэрэ телевизионти, компьютерти, щӏэныгъэпсти, псоми нэгъуэщӏ бзэщ итыр. Нэгъуэщӏ теплъэ куэд елъагъу, сэ сщӏэрэ, и нэгум куэд щӏокӏ, инми цӏыкӏуми, дэтхэнэ ныбжьым итми. Ауэдэу щыхъукӏэ, уэ илъэс хыщӏ-блыщӏ ипэ зепхьа адыгэбзэ егъэщӏэн методкӏэ нобэ адыгэбзэ пхуегъэщӏэнукъым. Хэкум щыӏэм деж къыщӏэдзауэ, хэхэсым сыкъэсаӏымэ. Хэхэсым убгъэдыхьэнымэ, мис уэ ухэтси фӏы дыдэу бощӏэр. Нобэрей гъащӏэм къыпэкӏуэу адыгэбзэр а сабийм зэрыдихьэхыным хуэдэу пэрытхьэн хуейщ адыгэбзэр. Аткӏэ дыкӏуэнщи, мыбы уэ къыхэплъхьэн. Ещанэ мыбы сэ къыхэслъхьэнур бзоӏыгъри, дэ ди материалхэри хэкум къитха нэмыщӏ тхылъ сытхэри адыгэбзэ зыщӏэ сабийм егъэджэным теухуауэ тӏыгъси, ар дэ щӏагъуэ къытщхьэпэм. Дыдейр зэрыжыпӏащи, зы зымыщӏэм хамэм едгъащӏэ хуэдэу едгъэщӏэн абы зи мыадыгэм зрагъащӏэм хуэдэу едгъэщӏэну, абы и метод, абы и материал дыхуэныкъуэщ зэрыжыпӏэщ, ар пэжщ. Икӏи мис мыбыхэм зи гугъу ящӏар, зэбгъащӏэм и бзэр пщӏэн хуейщи. Нэтӏанэ, зэзгъащӏэм и гъащӏэм хуэкӏуэ адыгэбзэр япэрыпхьэн хуейщ. Зригъащӏэ адыгэбзэр дэни щызрихьэфын хуэдэу егъэщӏэн хуейщ. Псалъэм папщӏэкӏэ, ныджы Къайсэр адыгэ щӏалэ е адыгэ бзылъхугъэ адыгэбзэ ебгъэщӏащ. Хэкум кӏуащ, уи махуэ фӏы ухъу, дауэ ущыт, сэ Тыркум сыкъикӏащ, си цӏэр мыращ, мы лъэпкъым сыщыщщ, си адэр мыращ, си анэр мыращ, мы къуажэм щыщщ, си адэ си анэр, сэ къалэм сыкъыщалъхуами, жиӏэфын хуейщ, псалъэм папщӏэкӏэ, е нэхъ мащӏэу. Иджы ар йомыгъащӏэу, гуахъуэти, гувти, шывти, адрейти, мыдрейти, шыгути, шыщӏыщӏэти, мар пхъэӏэщэжьти, мар ебгъащӏэми хъарзынэщ, ауэ. Цӏыхухэм зэрамыхьэ ӏэмэпсымэхэм я цӏэхэр ебгъэщӏэну яужь иткӏэ ар зыкӏэ къыщхьэпэнукъым. Нтӏэ, Гъащӏэм ар тету ищӏэми ищӏа. ӏейӏымэ, ар щызрихьэни хъунущ. Ауэ япэ щӏыкӏэ къеблагъэ жаӏэмэ, къеблагъэ хуэдэу къыжиӏэфыну, узыншэу фыщыт жиӏэу щӏэкӏыжыну, е зыгуэрэ щригъэжьэжкӏэ гъуэгу махуэ жриӏэфынууэ а гъащӏэм хэт бзэр ищӏэн хуейщ. Нтӏанэ гъэзэщӏэну бгъэдэтхьэн хуейр зыхуей фӏэфӏыр едгъэтхын, едгъэджэныращ. Псалъэм папщӏэкӏэ, езыр унэ гъэпсыным хищӏыкӏмэ, мэ, мис мыхэр ди пасэрей унэ гъэпсыкӏэщ жыӏэ зы мыст ети, дахэ цӏыкӏуу зы тхыгъэ, зы сурэт, абы теухуауэ зыгуэрэ иретх, нобэмрэ абырэ зригъэпэщ, зэпипщу сэ сщӏэрэ. Абы щыгъуэ бзэр нэхъ екӏуу зригъэщӏэнущ. Нтӏанэ сыт жиӏэр? Граммерыр зыхуэныкъуэ хуэдиз егъэщӏэн хуейщ. Нэхъ куэдӏымэ. Граммерыр щедгъащӏэкӏэ егъэлеяуэ тхуэсакъын хуейщ. Нтӏанэ псалъэ жиӏар къызэрипсэлъ щӏыкӏэм дыхуэсакъын хуейщ. Ауэ ныджы мыр тыркубзэмкӏэ хъунщ, ауэ адыгэбзэмкӏэ тӏэкӏу нэгъуэщӏ гудзакъэ диӏэн хуейщ. Ар дауэрэ жысӏэрэ, ныджы хэхэсым и къэпсэлъэкӏ, и къипсэлъыкӏэмрэ хэкумрэ зытехуэӏым. Тхьэразэ къыхухъу Эрджиес университетым щылажьэ профессор Иуан Зэуал сэ Узун-Яйлэ къыщапсэлъ адыгэбзэр нэмыщӏ зы диалект хуэдэу сылъытэным сынэсащ, жери апхуэдэу зы лэжьыгъэ иӏэщ пщӏэрэ. Нтӏэ апхуэдэу щыхъукӏэ, адыгэбзэр литературабзэу щебгъащӏэкӏэ захуэр жыпӏэу, захуэр жыхуэсӏэр, нобэ литературабзэу хэкуми хэхэсми дэнэ щыӏэ адыгэми зрихьэныр жыпӏа иужьым, а зэбгъаджэм жиӏыкӏэми ухуэсакъын хуейщ ар умыкъутэу. Псалъэм папщӏэкӏэ, майданозыр дэ дыадыгэу тыркубзэр щызэдгъащӏэкӏэ зэдгъэщӏащ кӏуэн адыгэбзэкӏэ жыпӏэмэ. Ау Тыркум езыр ар дауэрэ итхрэ майданус жиӏэу етхыф зыщэм, бэзэрым укӏуэмэ. Майданус жи, а ижьым зэрыжиӏэу зэритхыр. Дэ дыхьэшхэн къытщохъу ар, слӏо къыщӏытщыхъур дэ формалыуэ тыркубзэу зэрызэдгъэщӏам къыпэкӏуэу ара. Адыгэбзэри апхуэдэ дыдэщ. Абы щхьэкӏэ абы тхуэсакъын хуей. И жыӏэкӏэр дыкъутэнэӏым, ауэ захуэри едгъэщӏэн хуей. Адэкӏэ къыпытщэн упщӏэхэм. Бзэм папщӏэ зэгурыӏуауэ Европэм зэгухьэныгъэм къищта зэрегъэджэн хабзэхэр сыт? Ныджы мыр дуней псом къащтауэ Еуропэ зэгухьэныгъэм бзэхэм зыр зым зрагъэщӏэным папщӏэ. Нтӏэ абы къэралыгъуэ щэщӏым нэс зэмыфэгъууэ бзэ тӏощӏым фӏэкӏ щыхъукӏэ, абыхэм псоми зы ахъшэ зэрызэрахьэм хуэдэу я бзэхэри зэхуэдизу цӏыху цӏыкӏум зым зым ящӏэн папщӏэкӏэ мис мыхэр хэтын хуейщ жари зы хабзэ ятха тхыгъэу. Абы къыпэкӏуэу мыбы а щытыкӏэм ди адыгэбзэ егъэджыныр иригъэфӏэкӏуащ зы дауэрэ жысӏэн щэмэ блыщӏым нэс. Ауэ щэм щэщӏ хуэдизи адыгэбзэм езым къыпэкӏуэ щытыкӏэр къыхуэнэн хуейщ. Абы сыт къикӏыр? Си цӏэр Хьэмид жысӏэн хуейщ. Сэ си цӏэр Хьэмид жызмыӏэу. Сэ сы-Хьэмид жысӏэми, си цӏэра къикӏыр. Сэ сы-Хьэмид жысӏэмэ, сэ си цӏэр Хьэмид жызмыӏэми, сэ си цӏэр Хьэмид жысӏэн хуейщ. My name is Hamit Yüksel жызмыӏэуэ, английскэр занщӏэу адыгэбзэ сщӏымэ, сэ си цӏэр Хьэмид Yüksel жызмыӏэуэ, сэ сы-Хьэмид жысӏэфын хуей. А зэхъуэкӏыным хуэдэу Еуропэм къиубыд, нтӏэ, граммерым теухуауэ зи зыри къыдипэскъымэ, мыхуэдэу мыхуэдэу фщӏынущ жиӏэу. Граммерыр фэ евгъащӏэ, жи, фызыхуейм хуэдэу. Фэ фи бзэм къызэрихьу фызыхуейм къизыгъэкӏыр аращ. Нтӏанэ хэкум псалъэм папщӏэкӏэ ныджы дыдэ ӏейу гуфӏэгъуэшхуэуэ зы граммер тхылъ къыдэкӏауэ абы ӏейу си гуапэу согъэлъагъуэ зэпымычыуэ. Мис мы тхылъыр Адыгэбзэр къэхутэныгъэ институтым ныджы дыдэ къыщӏигъэкӏа. Мыбы ит граммерыр адрей граммер тхылъхэм зыми иткъым, пщӏэрэ. Урысыбзэр мащӏэ дыдэу, адыгэбзэр нэхъыбэу, адыгэбзэм хэкури хэхэсри зэрыхуэныкъуэну щӏыкӏэм теухуауэ адыгэбзэр къэзыӏуатэ тхылъу къыдагъэкӏа Тхьэразэ къахухъу, мыбы и гуащӏэ, и щӏэныгъэ хэзылъхьа псоми ину-ину фӏыщӏэ яхудощӏ. Дэнэ щыӏэ адыгэми къищтэу къигъэсэбэпыфыну адыгэ, къэбэрдей, шэрджэс грамматикэ жиӏэу къыдагъэкӏа. Ныги, ауэдэу щыхъукӏэ мыр, мис мы Еуропэ зыгухьэныгъэм хуэкӏуэн лъэбакъуэхэм ящыщ зыс, икъукӏэ лъэбакъуэшхуэщ. Ауэдэу жытӏынси. Ди хэкуми мы зыгухьэныгъэр къагъэсэбэпыфыну, абы и унафэ сыт къащтау, абы яужь ит зыгуэрэ щыӏэ? Уэлей абы сыщымыгъуазэ. Псори зы ящӏыну, я алфавитри, я псэлъэкӏэ сытхэри псори зы ящӏыну абы зы лэжьыгъэ сыт щекӏуэкӏрэ? Ныги а тхыпкъылъэр кӏахымрэ Къэбэрдеймрэ зыбгъэдагъэхьэну, зыгъунэгъу, зыпэгъунэгъу ящӏыну, зы ящӏынуэ Къумпӏыл Мурат Адыгейм и ӏэщхьэтетым пэж дыдэу зэпымычу лэжьыгъэ утыкум кърелъхьэ, гуп зыхуешэс, сэ сщӏэрэ. Къэралыгъуэм и ӏэмалхэр псори утыкум кърелъхьэр. Ауэ сыт хуэдиз лъэбакъуэ яча, дэнэ нэса, сэ сщӏэрэ, Адыгейм а ӏуэхур жыджэру зэриӏыгъым хуэдэу Къэбэрдей лъэныкъуэми яӏыгъ, абы сыщыгъуазэкъым. Ауэ а жыхуэпӏам хуэдэуэ диалектитӏыр зыпэгъунэгъу ящӏынуэ, аитӏур дауэрэ жысӏэн, зы тхыбзэм трашэным и лэжьыгъэр куэд щӏауэ йокӏуэкӏыр. Зэзэмызэ зыпоу, зэзэмызэ къыщӏэрыуэжурэ апхуэдэурэ къокӏуэкӏыр. Ауэ мыр Европэ Союзым хыхьэным, зыгухьэныгъэм хыхьэным папщӏэ сыту сщӏэкъым абы я щытыкӏэр. Ар Урысейм, иджыпсту Урысей Федерацэм къыщекӏуэкӏ хабзэм епхаси, абы сыщыгъуазэкъым, пэжым ухуеймэ. Адрей упщӏэм декӏуэкӏынси, адыгэбзэ егъэджыным зыхихар къыгурыӏуэным къыгурыӏуэн щхьэкӏэ сыт лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏар, ирагъэкӏуэкӏрэ? Ныги мыр пэж дыдэу адыгэбзэ щебгъаджэкӏэ зыхихар япэщӏыкӏэ зыгуэрэ зыхегъэхын хуейщ абы. Е Налшык радиом и нэтын, е сэ сщӏэрэ телевизионым и нэтын, е интернетым къыщыбгъуэта, хъытым къыщыдгъуэта нэтын зыгуэрэ егъэджэн, егъэдэӏуэн хуей. Щебгъэдаӏуэкӏэ зэ, тӏэу, щэ, плӏэ къытегъэзэжау ар зыхихыурэ, зыхихыурэ хуэм цӏыкӏуурэ, хьэ, адыгэбзэ зыхэсхыр, нтӏэ, си тхьэкӏумэм къиубыду щӏидзащ, жиӏэу абы хунэсын хуейщ. Абы папщӏэ куэдрэ зыхегъэхын хуейщ. Хуэм цӏыкӏуурэ ныги мис макъыр хуэмуи зыхыбогъэхыф, жыбогъэӏэф, тӏэкӏу нэхъ жэрууи жыбогъэӏэф. Апхуэдэу щыхъукӏэ, абы теухуауэ зыхихар къыгурыӏуэным папщӏэ а зыхих къудейраӏымэ, а зыхихар зыпкърихыфуэ. Мыбдежым зи гугъу ищӏыр, уи упщӏэм зи гугъу ищӏыр, мо адыгэ бзэр А зы, А тӏу, абыхэм фӏэкӏау Б зы лъэбакъуэм нэсауэ. Сэ зы еджакӏуэ сиӏэс, Америкэм щыщыуэ. Абы псалъэм папщӏэкӏэ изогъэдаӏуэри, соупщӏыр, лӏо мы дызэдэӏуам, дызэдэӏуар зытепсэлъыхьыр жызори. Я нэхъ мащӏэ псалъищ-плӏы къеубыдри, узыншагъэм теухуамэ, мыр узыншагъэм теухуащ, е къэкӏухьакӏуэм теухуащ, хьэгъуэлӏыгъуэм теухуащ, сэ сщӏэрэ, зауэм теухуа, мобы теухуа, мыбы теухуа, жери япэщӏыкӏэ и купщӏэр къеубыд. Нтӏанэ ар зытрищыпыкӏыфуэ, зыпкърихынуэ, зыпкъриха иужьми зытрищыпыкӏыфу, мыр мыпхуэдэу хъус аби, мыпхуэдэу къэхъури, мыпхуэдэу хъужащ жиӏэуэ, езым и гупсысэкӏэ жиӏэфын хуейщ. Икӏи ар уэ уи лэжьыгъэм къэсшэнси, псалъэм папщӏэкӏэ, Ашэмэз нобэ хадэм ихьэс абими, жыг лъабжьэм щӏэсу дэплъейри бзу цӏыкӏуитӏ илъэгъуащ. Псалъэр мыращ. Уэ ебгъэджэнхэм етӏанэ илъэсым къэкӏуахэм хуэдгъэувынси. Ашэмэз дэнэ здэкӏуар? Хадэм кӏуащ. Ашэмэз сыт илъэгъуар? Е сытым, сытым и лъабжьэм щӏэтӏысхьа, е сытым и дей ува а текстым къызэрихьу? Лӏо илъэгъуар? Илъэгъуар сыт? Бзу. Бзур дапщэт? Тӏут. Лӏот бзум ящӏэр? Уэрэд кърашт, макъамэ кърашт. Нтӏэ бзум, бзур къикӏухьрэ, хьэмэрэ есрэ, хьэмэрэ лъатэрэ? Иджы абдежым псалъищыр зригъэщӏэфынущ. Есын, зекӏуэн, лъэтэн. Хьэуэ, бзур мэлъатэ, дамэ тетщ. И дамэр зы хьэмэрэ тӏу? Зы дамэкӏэ лъэтэфынукъым, дамитӏ иӏэн хуейщ, жиӏэу а зы псалъэ закъуэмкӏэ а сабийхэм и ныбжьыр сыт хуэдизу щытми, и лъэбакъуэр сыт хуэдизу щытми, ар гурыӏуэфынущ. А зэдэӏуа тӏэкӏумкӏэ дунейм тетыр мыс пщӏыфынущ, гурыбгъэӏуэфынущ. Адэкӏэ къыпытщэн. Адыгэбзэ егъэджын щӏыкӏэхэр, бгъэдыхьэкӏэхэр нэхъ сыт? Ныджы бзэ егъэщӏэным бзэ щӏэныгъэхэм къахутауэ пщыкӏух, пщыкӏублым нэс зэмыфэгъууэ бгъэдыхьэкӏэ иӏэщ. Ахэр зэрагъэпс щӏыкӏэ иӏэщ. Ауэ бзэр ахуэдизу гъэщӏэгъуэнси, дерсыр щекӏуэкӏым дей. Дерсыр пэӏудзауэ е мыстым пэшым щӏэсмэ, сыхьэт дакъикъэ плӏыщӏрэ тху пэӏудзамэ, сыхьэт дыдэ щекӏуэкӏ мэхъур. Ныджы а дерсыр щекӏуэкӏым дей мы бзэ егъэщӏэн бгъэдыхьэныгъэу зэмыфэгъуу зыбжанэ къыщыбгъэсэбэпи хъунущ. Ар егъэдэӏуэн, сэ сщӏэрэ тхэн, сэ сщӏэрэ зебгъэдзэкӏыуэ, езым и ӏурылъ бзэм адыгэбзэкӏэ зэджар зэребгъэдзэкӏыу е езым зэрыӏулъ бзэмкӏэ жепӏар адыгэбзэкӏэ зэребгъэдзэкӏыу. Ар псори къыщыбгъэсэбэпыфынущ а дерсым. Нытӏанэ мыбы нэхъри трагъэчыныхьу зи гугъу ящӏар мы бгъэдыхьэкӏэхэр зэрызэрызу псалъэ бзум хуэдэу, псалъэ къытезгъэзэж бзум хуэдэу зэбгъэщӏэнракъым, жи. Нтӏэ, ар дэн деж щызепхьэнуми пщӏэнращ, жи. Зыбжанэр фӏыуэ пщӏэуэ, ныджы сэ псалъэм папщӏэкӏэ зы гуп сит нэгъабэ, курыт еджапӏэ жысӏэуэ хэсхауэ, абы Тамэр хэт, Деря хэт, Дерярэ Тамэррэ псалъэти, Мервэрэ Бушрарэ ар зэхахт, пщӏэрэ. Абы и а бгъэдыхьэкӏэр щӏэгъэмбрыуэ, жи. Щӏэгъэмбрыуэм сыт къикӏыр? Бзэр зыщӏэ цӏыхуитӏыр псалъэу мыдрейхэм зэхахыурэ тегушхуэу ар зрагъэщӏэныр. Ныджы уэ псалъэм папщӏэкӏэ цӏыкӏуищ, цӏыкӏуипщӏ, пщыкӏутху, пщыкӏутӏ къыпӏэрыхьащ, мыбы и адэм, и анэм, сэ сщӏэрэ езым и гудзакъэу и бгъэдыхьэкӏэмкӏэ тхэкӏэ, еджэкӏэр зригъэщӏауэ цӏыкӏуи къыпхуэкӏуэу къыщӏэкӏынщ зэзэмызэ. Ныкъуэдыкъуэми къашэч къыщӏэкӏынщ. Зыри къысхуэзакъым сэ ар. Пэжуи. Тхьэм жиӏэм къыпхуэзэн, иншаллах. Ныджы ахуэдэу зыгуэрэ къыщыпхуэзам дей, е псэлъэфуэ, тӏэкӏу мащӏэ, мащӏэ куэдми псэлъэфу зыгуэрэ къыщыпхуэзам дей, а бзэр зрахьэфу зыхахын хуей. Ауэ псалъэм папщӏэкӏэ адыгэбзэр мащӏэ дыдэу щызэхахын щӏыпӏэмэ, ныджы подкест жаӏэ. Подкестым къикӏыр макъыр трыбогъашэри утыку къыболъхьэ. Е зыгуэрым утепсэлъыхьу, е зы къэхъуа-къэщӏар къэпӏуатэу, е сэ сщӏэрэ лъагъуныгъэм теухуа, узыншагъэм теухуа, щӏэныгъэм теухуа, сытми зы мо псалъэ кӏэщӏ псалъэухуа зыщыплӏкӏэ и гугъу пщӏыу, ар макъыу зыхебгъэшу, зы макъ зыхэщӏыкӏыгъуафӏэ макъкӏэ еджакӏуэм зыхебгъэшууэ ар утыку къралъхьэ ныджы. Адыгэ псалъэм папщӏэкӏэ адыгэбзэкӏэ зыхихыну зыри щымыӏэмэ, ар лӏо пщӏэр егъэджакӏуэм бгъэдыболъхьэ. Ныджы уэ уэ щыжысӏэкӏэ уэр хуэдэу адыгэбзэ курыт еджапӏэм щезыгъэджэнухэм хуэкӏуэу мыр жысӏэну сыхуейт. Макъ цӏыкӏу тревгъашэу е и макъыр дахэу зыгуэрым фелъэӏуу зы текст, зы тхыгъэ цӏыкӏу къафщтэрэ, нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу е зы хъыджэбз цӏыкӏум е зы щӏалэ цӏыкӏум жиӏар, и щхьэ кърикӏуар, къызэрыхъуар, абы и гугъу фщӏыу. А макъыр дерсыр къыщыщӏидзэным де ебгъэдаӏуэу. Ебгъэдэӏуа иужьым сыт хъур? Абдежым сыт псалъэу къывгурыӏуар? Закъуэ къагурыӏуауэ щытым абдежым къыщыбубыдынси, мыткӏэ псори ябгъэщӏэн. Ебгъэдаӏуэм етӏанэрей псалъэр, ебгъэдаӏуэм адрей псалъэр, адрей псалъэр, адрей псалъэр, ахуэдэурэ, ахуэдэурэ, тӏэкӏуи бгъэджэгуурэ хэт нэхъыбэу къиубыдын. Нтӏанэ ар зытхыфыни къахэкӏынщ, Тхьэм жиӏэм, зыхихар итхыфуи къахэкӏмэ, нэхъыфӏыжщи требгъэтхэнщ дэпкъым. Апхуэдэу зы лэжьыгъэи пщӏыфынущ тыншыбзэу. Адэкӏэ къыпщӏэн. Уэ, уэ сыт хуэдэ методра, зэ, упщӏэм унэмысу, уэ сыт хуэдэ методра нэхъыбэу къэбгъэсэбэпыр? Сэ нэхъыбэу къэзгъэсэбэпыр мо япэ щӏэддзам цӏыхухэр дауэ зэрыцӏыхурэ зыщӏэупщӏэн, зэрыцӏыхун, и цӏэр жыӏэн, и унагъуэцӏэр жыӏэн, абыхэм нэхъ топсэлъыхь, къытедгъэзэжурэ, къытедгъэзэжурэ. Абы иужькӏэ нэхъ мыстам бжыгъэхэм, адрей мыр сытыфэ жыдори и фэхэм доупщӏ. Ахэм яужь дитщ нэхъыбэу. Зыгуэрхэм изогъэдаӏуэри, абы псалъэхэр къыхизощыпыкӏри, абы и мыхьэнэхэр изогъэцӏыху, абы мыстэр тыркубзэмкӏэ жызори, адрейр къыжаӏэ, адыгэбзэкӏэ жызори, тыркубзэр къыжаӏэурэ, мо дыджэгурэ хуэдэу, мыст хуэдэу, дыздежьэ хуэдэу мыстэр идогъэкӏуэкӏри, а псалъэхэр нэхъ я гум къизгъэнэну куэдрэ сытопсэлъыхьри, и нэхъыбэр ящогъупщэ иджыри яужь дитщ хуэм-хуэмурэ, тӏэкӏу зыгуэрэ ягу къинэну пӏэрэ жызори, адрей упщӏэри мыбы теухуауэ абыкӏэ зыхуэзгъэзэн. Псалъэхэр нэхъ ягу къинэным и ӏэмалыр сыт? Адыгэбзэ псалъэхэр едгъэщӏахэр дауэ нэхъ ягу къидгъэнэн, зыщамыгъэгъупщэн щхьэкӏэ? Ныджы абы и сэ уи пӏэ ситамэ, сщӏэнур мырат. Псалъэм папщӏэкӏэ, мыӏэрысэмэ, мыӏэрысэ сурэт цӏыкӏу зырыз и лъабжьэм дей мыӏэрысэ жиӏэу щӏэтуэ, а махуэм яхуэзгуэшын зырыз псоми. Е зым мыӏэрысэ, зым кхъужь, зым сэ сщӏэрэ санэ, зым ӏэпэзыгуэт, зым сэ сщӏэрэ зэмин, сэ сщӏэрэ пхъэщхьэмыщхьэу щыӏэр а цӏыху пэбжым яхуэзгуэшынт. Мыр яхуэзгуэша иужьым дерсыр щыбухам дей къакӏуэ тхьэмахуэ мыр сытми фтхыфу, жыфӏыфу фыкъэкӏуэнущ. Етӏанэ тхьэмахуэр къэкӏуа? Ныджы зэфхъуэж, дахэ цӏыкӏум хуэдэу. Мыӏэрысэ зыӏыгъам, кхъужь, кхъужь зыӏыгъам, сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ зыгуэр къищтэуэ зым зым зрахъуэжа иужьым, абдежым уэ пӏыгъыр сыт? Сэ сӏыгъыр мыращ. Уэ пӏыгъыр сыт? Сэ сӏыгъыр мыращ. Нтӏэ, ипэщӏыкӏэ ар зыӏыгъам, кӏуэи тхыт. Сэ мыӏэрысэр къэсщтащ, ауэ кхъужь сӏыгъати, кхъужь тхыкӏэр сощӏэ, мыӏэрысэ тхыкӏэр сщӏэкъым. Мыӏэрысэ тхыкӏэр зыщӏэр макӏуэри третхэ дэпкъым. Сэри, а, соплъ, икӏи сӏыгъми соплъ. Нтӏанэ кхъужьыр хэт иӏыгъми, сэ сокӏуэри ар сотх. Къуаншагъэу зыгуэрэ стхымэ, мыдрей кхъужьыр зыӏыгъыр йоплъри, мыбдежым мыр пыплъхьаӏым е мыр дэбгъэхуащ жиӏэуэ жреӏыф. Ари зы джэгунщ, пщӏэрэ, псалъэ егъэщӏэным. Нтӏанэ тӏыс, тэдж, ин, цӏыкӏу, сэ сщӏэрэ, а гъащӏэм хэт дыдэу. Къеблагъэ, узыншэу ущыт, гъуэгу махуэ, къеблагъэр куэд ухъу, сыт жиӏэу а гъащӏэм занщӏэу хэт псалъэхэр, а псалъэхэр бгъэкуэдурэ бгъэкуэдурэ дэтхэнэ зым псори зэгъусэу ептынурэ мыр жыпӏэнущ, уи адэми егъащӏэ. Мыӏэрысэ, мыр сурэткӏэ мыр мыӏэрысэс, мыр кхъужьс, мыр тӏыс, мыр тэдж, мыр къэтэдж, сэ сщӏэрэ къеблагъэ, мыр гъуэгу махуэ жиӏэу, а сабийм адыгэбзэр и унэми ихьын хуей, хуэм цӏыкӏурэ. Мис абы щыгъуэ и гум къинэнщ, пщӏэрэ. Апхуэдэу къысщохъу, сщӏэкъым. Ар пэжщ. Адэкӏэ адрей упщӏэмкӏэ зыпхуэзгъэзэнси. Ебланэ. Адыгэбзэ егъэджыным и лэжьыгъэу зрагъэщӏар сыт хуэдизми лъытэн, уасэ фӏыщӏэ хуэщӏын. Дауэ мыр зэрытщӏынур? Уэлей мыр ӏейуэ гугъум, пэжым ухуеймэ. Пыӏудзауэ ебгъаджэмэ. Экзамен тщӏыурэ зрагъэщӏам деплъыну, хьэмэрэ упщӏэкӏэ Нтӏэ, ари, ари хэлъщ, ауэ ныджы бзэ щебгъащӏэкӏэ ебгъащӏэ бзэм нэмыщӏыбзэ къэбгъэсэбэпыр захуэкъым, жи. Ар зы. Еджэкӏэм ебгъащӏэ бзэр къыгурыӏуэми къыгурымыӏуэми куэдрэ зэхихын хуейщ. Япэ щӏыкӏэ, псалъэм папщӏэкӏэ, ныджы сэ зы курыт еджапӏэм мы Тыркум нэмыцэбзэ иригъэщӏауэ цӏыхубз слъэгъуа пщӏэрэ. Нтӏэ, мис уэри ущолажьэ курыт еджапӏэм инглызыбзэ, нэмыцэбзэ, сэ сщӏэрэ а бзэхэ. Тыркубзэм нэмыщӏынкӏэ бзэхэм я зэманри куэдкъым, е сыхьэтиплӏ, е сыхьэтищ, е сыхьэтитӏ сщӏэкъым. Ауэдэ щыхъукӏэ, ныджы цӏыхубзым мо дерсым и унафэщӏым сыщӏишэри, цӏыкӏухэр псори нэмыцэбзэкӏэ мэпсалъэ пщӏэрэ. Нэмыцэ мыстым жылэм ухыхьам хуэдэу, тыркубзэ зыхэпхкъым. Си жьэ ӏурыхуауэ седаӏуэрэ седаӏуэрэ дерсыр иухри, цӏыхубзри моу къакӏуэ сабийми фыкъеблагъэ жери, яужь сӏас, дауэрэ ебгъэщӏа? Сэ жиӏа, зы мазэкӏэ нэмыцэбзэкӏэ фӏэкӏа сайпсэлъакъым, жиӏа мы цӏыкӏухэм. Къызэшхыдэхэу, жиӏа, къызэхъуэнхэу, къысхузгуэпхэу, къыдгурыӏуэкъым, жаӏэурэ, а бзэр зэхахыурэ зэхахыурэ жиӏащ. Зыхащӏэ сабийми, тыркубзэ зрамыхьэж хъуащ, жиӏа. Ныджы сыт жысӏэми занщӏэу абы халъхьэ, жиӏа. Адыгэбзэмкӏэ апхуэдэ зы мыс диӏым, адыгэбзэ цӏыху мащӏэщ диӏыр зэзыгъащӏэу. Нтӏанэ классыр дэ ди бзэм мо ди ӏыхьлы ди благъэм дыбгъэдыхьам хуэдэу дыбгъэдохьэ, пщӏэрэ. Зы нэмыцэбзэ хуэдэу, зы инглызыбзэ хуэдэу ди анэдэлъхубзэр зэдгъащӏэкъым. Дэ ди анэдэлъхубзэр ди гуми, ди псэми, ди гъащӏэми, ди лъыми хэтщ. Ауэдэу щыхъукӏэ, ар апхуэдэу ныджы сабийм сэ мис езгъаджэхэм адыгэбзэкӏэ фӏэкӏа сайпсалъэкъым. Яӏурылъ бзэм щыщ зы сыхьэт, зы сыхьэтрэ ныкъуэрэ щезгъэджа мэхъури, къыхэпщыпыкӏмэ, дакъикъэ, зы дакъикъэ хъункъым тыркубзэкӏэ, адыгэбзэ нэмыщӏынкӏэ сызэрыпсэлъар. Зы дакъикъэ хъункъым. Езыр упщӏэ къыщызэупщӏкӏэ, адыгэбзэкӏэ къызэрызэупщӏыр. Дерсым къыхыхьэфынумэ, адыгэбзэкӏэ къетх, къыхэмыхьэфынумэ, зы щхьэусыгъуэ иӏэмэ, ныщхьэбэ сыкъыхыхьэфынукъым жи мыбы папщӏэ, адыгэбзэкӏэ сыкъызэритхыр. Ныджы ар быпщыныр сыт хуэдэ? И тхыкӏэмкӏэ быпщыфынщ, и псэлъэкӏэмкӏэ быпщыфынщ, а бзэр зэрызэрихьэмкӏэ пщыфынщ. Дэн дей мыс ныкъуэдыкъуагъэ иӏэми ар къытебгъэзэжурэ бгъэмащӏэурэ. Балл ептынраӏым, нот ептынраӏым. Ауэ а бзэр зэрызригъэщӏар, сытыр, сытыр пыурэ, сытым дей пыхурэ? Унэм сыкӏуэнущ жимыӏэу, унэр сыкӏуэнущ жиӏэмэ, хьы, рымрэ мымрэ утелэжьыхьын хуей. Сщыгъуэ мыр пытлъхьэн хуей, сщыгъуэ рыр пыплъхьэн хуей. Сщыгъуэ ар жыпӏын, сщыгъуэ абы жыпӏын. Фэ, дэ, ахэр, сэ, уэ, ар мы цӏыхум и щхьэ къэзыгъэунахуэр сытым хуэкӏуэнуми ар фӏы дыдэу зригъэщӏэн папщӏэ зэпымычу къытебгъэзэжурэ жебгъэӏэурэ жебгъэӏэурэ быпщыныр мис апхуэдэу хъунущ, фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ хъунукъым. Уеплъмэ, апхуэдэ зэрыхъур, нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ псалъэм папщӏэкӏэ, зэпымычу бзэр щызэрахьэфын ӏуэхугъуэхэр къагупсысауэ дерсым ирилэжьэн хуейщ. Псалъэм папщӏэ, пщэфӏэн. Дерсыр узэхъуэпсэн зэману ебгъэкӏуэкӏын хуейщ. Дэ уэри цӏыкӏухэр ӏэфӏ дыдэу ебгъаджэ къыщӏэкӏынщ, ауэ зэманыр мащӏэси, а цӏыкӏухэм дауэрэ жысӏэн, зэманыр мащӏэ дыдэ зыщыхъукӏэ, зы тхьэмахуэм зэ закъуэ фӏэкӏа узэрысхуэмызэкӏэ, а цӏыкӏухэм нэгъуэщӏ дерс, ар нэгъуэщӏ гузэвэгъуэр, сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ псэуныгъэм къихь гугъуехьым и кӏуэцӏым адыгэбзэр яӏэщӏохуж фӏэкӏа. Тхьэмахуэм мэремымрэ е блыщхьэмрэ бэрэжьеймрэ, сэ сщӏэрэ, махуитӏ нэужьым, тхьэмахуэм и кӏуэцӏым тӏу, тӏэу фызэхуэсамэ, гъэщӏэгъуэн хъунт. Нэхъ гъэщӏэгъуэн хъунт-тӏэ. Нтӏэ. Адэкӏэ къыпытщэмэ. Адыгэбзэ егъэджыным и лъащӏэу еджэн, тхэн, едэӏуэн, зыгурыгъэӏуэн, мыбы теухуауэ сыт жыпӏэн? Ныджы сэ мыбы мыпхуэдэу жысӏэфынур бзэ ебгъэщӏэнумэ жаӏэр, едэӏуэн, тхэн, еджэн, зыгурыгъэӏуэныр плӏыри хэтын хуейщ жаӏэр. Пэжщ. Ныджы зы дерсым и кӏуэцӏым сэ сщӏэр мыращ. Япэщӏыкӏэ зыгуэрэ изогъэдаӏуэ. Хэти ирехъу, дэтхэнэ лъэбакъуэм щыӏэри ирехъу. А зым деж щӏэдзауэ, а, а ноль, яни а зыри, а сыфыр жыхуэтӏэм нэхъыбэу тхыпкъылъэр изогъащӏэр, мис мы уэ зи гугъу пщӏы фэхэр, сэ сщӏэрэ бжыгъэр, сэ сщӏэрэ нэӏуасэ зыхуэхъунур ахэр хэтщ, ауэ а зы лъэ- Ди ӏэпкълъэпкъыр. Нтӏэ, а зы лъэбакъуэм деж щӏэдзауэ зыгуэрэ изогъэдаӏуэ, е зы уэрэд, е зы теплъэ, е сэ сщӏэрэ макъ, макъамэ, сытми зыгуэрэ изогъэдаӏуэ, едэӏуэныр хэтщ. Нытӏанэ зыгуэрэ изогъаджэр, еджэнри хэтщ. Тхэныр тӏэкӏу гугъущ пэӏудза хъуа иужьым. Тхэныр езы еджакӏуэм зэрысхилъхьэ хуэдиз. Ауэ пэӏудзауэ щебгъаджэкӏэ езым къытритхэфыну дэпкъ щыӏэми, метод щыӏэми сщӏэкъым, ауэ сэ зесхьэм къызэрищтэмкӏэ жиӏар сэ сотхыр, езым езгъэтхыным нэмысу, ауэ гъэзэщӏэн изотыр. Тхыгъэ гъэзэщӏэн изотри, гъэзэщӏэнымкӏэ тхэн мыстыр ӏэщӏагъэри хэслъхьа мэхъур. Зыгурыгъэӏуэным теухуауэ зыгуэрэ ебгъэдэӏуа иужьым абы тебгъэуэршэрыхьынраси, ар дэтхэнэ лъэбакъуэми пщыпщӏэфынущ. Ауэ зырылъыурэ укӏуэн хуейщ, псалъэм папщӏэкӏэ. Жыг, тхьэмпэ, къудамэ, лъапсэ, ахэр зым зым зыкӏэлъыкӏуэурэ ебгъэщӏэн хуей. Нтӏанэщ дыгъэм ущыкӏуэнур, нтӏанэщ уэшхым ущыкӏуэнур. Ауэ а жыгыр зэрыщытыр ищӏэн хуей. И къуэпсри, и къудамэри, и сэ сщӏэрэ езым и лъэ. Адрей упщӏэмкӏэ дыкӏуэнщ. Пэӏудза адыгэбзэ егъэджэным и ӏэмалхэр, бгъэдыхьэкӏэхэр сыт хъун хуей? Уэлей, мыбы куэд щыӏэщ, ныджы япэ дыдэ илъэс узцӏалэ унэщӏэубыдэм щыгъуэ Zoom-р нэхъыбэу къагъэсэбэпащ, Teams-ти, адрейти, мыдрейти, ӏэджэ щыӏэ, Google Classroom-ти, сытти. Куэд-куэд щыӏэщ, ауэ мыбыхэм псоми и нэхъыщхьэр егъэджакӏуэм иригъэщӏэну бзэр фӏы дыдэу ищӏэн хуейщ. А зэрищӏэм хуэдэуи ар фӏы дыдэу иригъэщӏэфын хуей. Бзэр ищӏэкӏэ зэфӏэкӏкъым, мис уэри ущыгъуазэщ, уэри бощӏэр, ауэ абдежым а дерсыр щекӏуэкӏым дей бзэр хуей. Нтӏанэ дэ ди ӏэпкълъэпкъыр нетӏэ жыхуэпӏам хуэдэу адыгэу ущытын хуей, социал билгилер егъэджакӏуэ Чэмал мыхъуу адыгэбзэ егъэджакӏуэ Чэмал ущытын хуей. Ауэдэу щыхъукӏэ ди ӏэпкълъэпкъыбзэр пэж дыдэу ди адыгэбзэ едгъаджэр адыгэ ирехъу, мыадыгэ ирехъу. Адыгэ хуэдэу дыхущыту а бзэм и къызэрищтэ къалэнымкӏэ абы дыбгъэдэтын хуей. Кӏэщӏу жысӏэнси. Адэкӏэ? Ди адыгэбзэ егъэджакӏуэхэм я гурыщӏэр дауэ къэтӏэта хъуну, дауэ абы я